Iya ari Ulu Maram. Ai Maram. Nah, nama agi betuan dia ni? Anang guai. today and tonight. Okay. Terima kasih Okay, kalau bising sepakat ketemu ayo semua mulai komentar mulai yang Aku tu kat rumah lui ni. Gulu satiang. Jadi beri selamat pagi supaya minta terima kasih guys semua kalau abang Toleh numpang agai kami Pesta Jalan Barang. Tahu ke gaya ya? Kalau ayah, kalau ibu, boleh boleh ke rumah suka tu, boleh baik kalau limbang bakal ke pagi tu. Dan kau udah sampai semalam tu ke rumah. Di utai tu tak lumbat kan. Lak ke berunding utai baru. Saya sambut kami sebuat untuk ke hari itu. Terima kasih. Selamat malam. Hari kami sebuat hari informasi tersebut kita dapat itu. Nah, ada memang tak cukup ya. Lalu menjadi jalan ini dari pegawai dengan anda. Lu banyak banyak anda. Jadi tu yang dia banyak saya pegawai nang mana nak kita rapit lagi awal rat lagi awal di rumah laban dia kau aku di mau itu jarang boleh aku mau kau kita itu nang kadang-kadang orang tadi pegawai tang lau dia sate atur mau program jadi kita betul-betul jauh mudah unsur mana abang pikir kita yang bisa kata mimin rat pun baru kita itu pergi dengan sama lagi jadi lagi aku nak beri saya terima kasih ya Langkai sudah lima pintu pegawai lawan lagi uang untuk program dan apa yang penjur Rupiah kalian dia kalian boleh susah nak kami mulai betul-betul rat peduli kita yang mau ini nama ini kami semua dari adalah kalian ini